What should I call you? What do you want to be known as? How do I call You you? can call me Dao, DAO. DAO, Dao. Okay. Yes. Okay. Very good. So I have to click got it, right? At the ใช่ค่ะ meeting being okay. Okay, ready. You're good. Okay. When I start this journey, I mute your sound so that we get better recording quality. Okay. Better, okay. But I wanted to tell you, you can always unmute yourself from your side if you need to. When I start to record the journeys, this becomes telepathic. เมื่อเริ่มบันทึกจะเป็นการสื่อสารตรงกันเลยทันทีนะคะ Which is not psychic. It's not limited to positive and negative dual energies in the lower worlds of time and space. ไม่ได้เป็นการสื่อสารที่เราเรียกว่าเป็นคือมันเป็นการสื่อสารที่ทางที่เราเรียกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงได้ในโลกทางกายภาพหรือว่าทาง lower world นะคะ Those energies in the lower planes are unreliable. They swing from one pole to the other at a moment's notice. พลังงานในโลกทาง lower world มันไม่เสถียรนะคะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา When we work with the hue, it's telepathic, which means it's a natural ability of you, the Atma, to speak with other Atmas through the omnipresent power that's between and supporting all things in the multiverse. แต่การสื่อสารตรงหรือการสื่อสารระหว่างจิตต่อจิตตรงนี่ก็คือเป็นการสื่อสารในสนามพลังงานของคิวที่อยู่ในทุกที่ You're telepathic. Perry is I am. We all are. But people on Earth have been terrorized subconsciously to not dare try to remember this. So they call it intuition. เราทุกคนสามารถที่จะสื่อสารสื่อสารตรงกันได้ระหว่างทางจิตโดยตรงกันเลยนะคะแต่ว่าเราเลิกกันไปแล้วเราเลยใช้คำว่าสัญชาตญาณเข้ามาแทน We're still telepathic even if we don't dare say so. แต่ว่ายังไงเราก็ยังเรียกเป็นการสื่อสารตรงกันอย่างดี It's like here's an example. A young man sees a young woman, very pretty, and he's handsome, but she's across the street, and he thinks how pretty she looks, and she turns around and looks right at him. ตัวอย่างเช่นนะคะอย่างหนุ่มสาวเนี่ยนะคะผู้ชายก็คือหล่อหน้าตาดีนะคะเห็นผู้หญิงกำลังเดินข้ามถนนเนี่ยนะคะก็คือหันไปมองแล้วผู้หญิงก็หันกลับมามองผู้ชายคนเนี้ย People call that intuitive, but it's telepathic actually. คือจริงๆแล้วเราหันไปมองใครเพราะจริงๆแล้วมันมีการคุยกันอยู่ในทางพลังงานนะคะเราเรียกเป็นการสื่อสารทางตรง Nobody on Earth, at least not yet, is trained in this way of the first omnipresent sound behind creation, the hue, first half of the word human. They're not trained in it at all. So they have no awareness of how to use these higher faculties when they grow up. ก็คนบนโลกยังไม่รับการฝึกหรือสอนให้มีการสื่อสารผ่านสนามพลังงานของฮิวซึ่งเป็นเสียงแรกของการสร้างสรรค์ที่ซ่อนอยู่ในคำว่าฮิวแมนนะคะคนบนโลกเลยยังใช้การสื่อสารแบบนี้ไม่เป็น There's two histories that people have been made to forget through subconsciously implanted fear, done to them long before they were born here. มีประวัติศาสตร์2อย่างนะคะสองประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนบนโลกลืมไปโดยที่จำอะไรกันไม่ได้ก่อนที่จะมาเกิดบนโลกใบนี้ There's solar system history going back 65 million years since the dinosaurs were made extinct. อันแรกก็คือประวัติศาสตร์ของระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยที่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เมื่อ65ล้านปีก่อน And then there's galactic alliance and galactic history you were part of, and multidimensional history. และประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกนะคะซึ่งเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของกาแล็กติกเหมือนกันซึ่งมีอยู่หลากหลายมิติ The brain is not what sees or imagines anything. It doesn't have the ability. A human brain is not for that purpose. It does not imagine. สมองของเราไม่ได้ทำหน้าที่ในการจินตนาการ You do. แต่ตัวเราคือแอตมาทำ You're a spherical energy being. เราคือพลังงานทรงกลม You look like what's on the front cover of the Say Raise Agenda book. เราดูเหมือนบนภาพบนปกหนังสือ The Emerald Doorway It is that that's made in the image of what people call the Supreme Being, not one of these bodies. ในภาพนี้ละค่ะตัวตนที่แท้จริงเป็นภาพเป็นสิ่งที่ถูกสร้างมาจากพระผู้สร้างนะคะไม่ใช่ร่างกายนี้ And they got that all wrong and backward on Earth as well.
คนบนโลกเข้าใจผิดกันทั้งหมดเลย There is no limit to the speed of light like they mistakenly believe on Earth. ไม่มีขีดข้อจำกัดในเรื่องของความเร็วแสงนะคะว่าคนบนโลกเนี่ยก็คือเข้าใจผิด That was derived from people observing light and measuring it with physical eyes, which have a very limited ability to see into the vast spectrum of light that exists. เป็นผลเพราะว่าเราใช้วัดหรือเราเข้าใจจากดวงตาของเราที่เป็นทางกายภาพนะคะทำให้เรามีข้อจำกัดในการเห็นและเข้าใจสิ่งต่าง It is not the brain that imagines, it's the white core of your being with all these intelligent layers around it that sees out into the multiverse and imagines. ๆไม่ใช่ ไม่ใช่สมองของเรานะคะที่เป็นผู้จินตนาการแต่ว่าเป็นแอตมาของเราที่มีแถบสีต่างๆมีหยดน้ำต่างๆนั่นแหละค่ะเป็นสิ่งที่จินตนาการ If you imagine going to the store, to the beach, or driving your car somewhere, your body follows what you imagine. เวลาที่เราคิดหรือจินตนาการไปชายหาดหรือไปร้านค้านะคะเมื่อเราคิดแล้วเราก็เอาร่างกายของเราไปยังสถานที่นั้น It's a very highly evolved type of bioorganic machine made of twin-stranded DNA. เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นหุ่นยนต์ที่วิวัฒนาพัฒนาการมากเลยนะคะแล้วก็มี DNA ในหุ่นยนต์นี้ It is run through the pineal gland in the center of the brain. ถูกควบคุมจากต่อมไพเดียวของเรานะคะที่อยู่ในสมองตรงกลางของเรา Obviously, something like a gland that's centered in the brain is a central controlling arena for running your life and your body on Earth. ต่อมนี้นะคะต่อมไพเนียลแกลนด์เนี่ยก็เป็นเสมือนว่าเป็นต่อมที่ใช้ควบคุมในการควบคุมร่างกายและชีวิตของเราเวลาที่เรามีประสบการณ์กันที่โลก The Savior's Agenda book is more about revealing to people hidden truth that has to do with how things are changing out in the cosmos, out in the galaxy, right now. หนังสือ The Secondary Agenda นะคะจะเป็นหนังสือที่เปิดเผยให้ได้เห็นว่ามีสิ่งต่างๆคือการเปลี่ยนแปลงของโลกและสิ่งต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นกับกาแล็กซีของเรา The Parallel Time Trilogy books from The Emerald Doorway, Guardians of the Ancient One, Journey to the Center of the Universe are about the vast history you and others have lived out in the Galactic Alliance, out in the Milky Way, out in other galaxies, and in higher dimensions. หนังสือ3 เล่มจบ3 เล่มนะคะก็คือ The Emerald Doorway Guardians of the Ancient One แล้วก็ Journey to the Center of the Universe เป็นหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกแล้วก็มิติต่างๆซึ่งมีเราอยู่ในนั้นด้วยนะคะอยู่หลากหลายกาแล็กซีมาแล้ว The third book, which is only in English presently, is not about a journey to the center of the physical universe. เล่มที่3นะคะ Journey to the Center of the Universe ไม่ได้หมายถึงว่ามาตรงแกนกลางกาแล็กซีของเรา It's about a journey to the source behind all life, many dimensions far above what people on Earth call the void. แต่เป็นการเดินทางกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปอีกสูง What a being is aware of imagining, whether it's another planet or another dimension, is what the omnipresent power utilizes to manifest taking you where you imagine. เวลาที่ being ต่างๆนะคะมีการคิดหรือจินตนาการสิ่งต่างๆขึ้นมาพลังของพระผู้สร้างนะคะหรือพลังงานของคิวนี่แหละค่ะจะพาเราไปยังที่นั้น So if a person's subconsciously influenced in a terrifying way, not to know the source behind all life, not to remember who they are, then this is what this omnipresent power manifests around that person. เวลาอย่างถ้าเกิดว่าเวลาที่เรากลัวนะคะหรือว่าไม่กล้าเผชิญหน้ากับพระผู้สร้างเมื่อเรากลัวแล้วไม่กล้าเผชิญหน้าแล้วไปไหนไม่เป็นพระผู้สร้างก็ทำให้เราอยู่ในความพลังงานนี้ก็ทำให้เราไปไหนไม่ได้เหมือนกัน It is a co-creator with us, เป็นพลังงานที่ร่วมสร้างให้กับเราในทุกสิ่งที่เราคิด which of course means when you're free of subconscious fear, you don't imagine negative things, then it manifests what you imagine. หมายความว่าเมื่อเราไม่มีความกลัวแล้วเนี่ยนะคะแล้วเราจินตนาการเมื่อเราจินตนาการโดยปราศจากความกลัวพลังงานนี้ก็ร่วมสร้างกับเรา Like this journey, you have the courage to go on right now. You're co-creating it with us. เหมือนในเจอร์นี่ครั้งนี้นะคะเพราะคุณดามีความกล้านะคะมาร่วมโคเปเรทกับเราเราก็เลยมาได้ช่วยเหลือกัน Even though you have these implants misdirecting you like everybody on Earth does.
แม้ว่าคุณดาวเองยังมี secondary implant อยู่แต่ก็มีความกล้านะคะเพราะคนบนโลกหลายคนก็ยังมี implant อยู่ This means political and religious leaders are just as afraid of knowing the truth and remember who they are as you are. หมายความว่าผู้นำโลกผู้นำศาสนาหรือใครต่างๆหรือประชาชนต่างๆเขาก็มีความกลัวเหมือนกับพวกเราทุกคน But it means that you've had the ability to override those implant influences to the degree that you've met with us, you're on this journey, you're moving forward, because the Atma's always had this ability over negative things. It's just been terrified to forget all about that. แต่เป็นเพราะว่าคุณดาวมีความกล้านะคะถึงแม้ว่ารู้ว่าจะมี implant อยู่แต่ก็สามารถจะเอาฝ่าฟันความกล้าความกลัวตรงนั้นมานะคะเพื่อมาเจอกับพวกเราเพื่อเอา implant ออก Understand that you are giving yourself the awareness again that you know how to do this stuff. ขอให้รู้นะคะว่าตอนนี้คุณดาวก็คือมาเพื่อต้องการที่จะจดจำรู้จักตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ This work is for classified people, governors, generals, presidents, religious leaders. It's for everyone because they don't realize they did not originate on this planet. งานที่เราทำเป็นอยู่นะคะเป็นงานสำหรับทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็น classify ผู้นำรัฐบาลผู้นำโลกผู้นำศาสนานายพลประธานาธิบดีนะคะงานนี้ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเอาความกลัวออกกันนะคะ It's more than 80 races from the stars coming here, many more. มีมากกว่า80เผ่าพันธุ์นะคะที่หลายเผ่าพันธุ์ที่มายังโลกของเรา The United States government is beginning to reveal what they've kept secret for 70 years, that a disclosure has begun. ตอนนี้อเมริกานะคะเริ่มออกมาเปิดเผยความจริงให้ได้โลกรู้หลังจากที่ปิดมา70 ปีนะคะ Congress passed laws, and a group of panel of scientists for NASA and the NSA are getting together and interviewing these highly classified people who are telling the truth about the fact that they know extraterrestrials are here and we've reverse engineered their technology. ตอนนี้สภาคองเกรสนะคะเขาก็ได้ออกกฎหมายนะคะไม่ว่าเป็น NASA หรือ NSA อะไรต่างๆเหล่านี้เขาก็ได้แล้วก็ทำงานร่วมกันเพื่อเปิดเผยเรื่องของเทคโนโลยีของต่างดาวที่เอามาใช้กันบนโลกนี้ The only reason this is being done now is because beings far beyond the development of people on Earth have already told these leaders that they have to disclose the truth to people on this planet in a certain time, or it will be done for them without their involvement. การที่พวกเขาเริ่มออกมาเปิดเผยเพราะว่าพวกเขาได้รับการบอกกล่าวจากต่างดาวฝ่ายดีนะคะให้ทำการเปิดเผยให้กับประชาชนคนบนโลกรู้ไม่เช่นนั้นแล้วต่างดาวจะเข้ามาเปิดเผยให้เองโดยที่คนบนโลกจะไม่ได้รับการช่วยเหลือใด This work's not about threatening leaders or harming anyone. It's about helping them to understand the necessity that they let go of subconscious fear. ๆไม่ได้เป็นคำขู่นะคะหรือจะเป็นอันตรายกับใครในการออกมาเปิดเผยแต่เป็นการช่วยให้พวกเขาเนี่ยปล่อยความกลัวออกไป In order for them to do that, they have to become aware that such things are influencing them. การที่ทำแบบนั้นได้นะคะพวกเขาก็ต้องรู้ว่ามันมีบางอย่างที่ทำให้มันเกิดขึ้นทำให้เกิดความกลัว There have been presidents of the United States that have met with extraterrestrials clear back in 1947, 1950, scared them. เมื่อประธานาธิบดีของอเมริกาเมื่อประมาณปี 1947 หรือ 1950 เนี่ยนะคะได้เจอกับต่างดาวต่างมิติแล้วพวกเขาก็ประธานาธิบดีนี่ก็กลัว Simply because they're so much more advanced that if they wanted to take us over, this whole world, they could in 10 minutes. เพราะว่าต่างดาวที่มาอย่างโลกของเรานั้นก็คือเรียกว่าวิวัฒน์ไปกว่าโลกเรามากๆนะคะเกรงว่าพวกเขาจะสามารถควบคุมโลกได้ภายในเพียงแค่10 นาที For people on Earth to change dramatically, to become part of a galactic alliance of world systems, sharing the technology, cures for disease, all that kind of thing, people have to first give up any type of man-made radioactive materials and nuclear weapons. They are illegal outside the atmosphere of Earth. ในการที่จะปลดปล่อยคนบนโลกให้เป็นอิสระนะคะไม่ว่าเรื่องของการรักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะหรือว่าเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยต่างดาวฝ่ายดีเขาจะเอามาให้คนบนโลกได้เป็นส่วนร่วมกับการแลกเปลี่ยนแต่ว่าจะต้องมีการไม่ใช้ระเบิดนิวเคลียร์หรืออาวุธใดๆก่อน
It's important for you to know that during the Cold War with the former Soviet Union, United States, these guys actually pushed the button a number of times to annihilate the world in nuclear war. And every time they did it, their launch computers were shut down from space, not by anybody on Earth. หลังจากสงครามโลกครั้งที่สองเป็นสงครามเย็นนะคะได้มีความพยายามที่จะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์เป็นจำนวน12ครั้งแต่ว่าทุกครั้งจะได้มีการปิดสัญญาณจากนอกโลก The Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds is not a federation, and they have no interest in taking over the governments or the planet Earth. พันธมิตรกาแล็กติกเพื่อปลดปล่อยโลกเป็นอิสระนะคะไม่ใช่เป็นสหพันธ์พวกเขาไม่มีความต้องการที่จะควบคุมโลกแต่ต้องการที่จะปลดปล่อยให้เป็นอิสระ People on Earth are finally starting to realize that they've been shot at their ships, they've tried to capture them, they've captured some, there've been some abuses, and yet this greatly evolved congregation of world systems has never retaliated. เราเคยได้ยินข่าวอะไรต่างๆนะคะว่ามีคนหรือทหารพยายามที่จะจับยานบินหรือจับต่างดาวอะไรต่างๆเหล่านี้แต่ว่าbeing ฝ่ายดีเขาไม่เคยตอบโต้อะไรเลยนะคะ They know what's happened to the people of Earth, and for the first time they're beginning to intervene to keep people on Earth who would inevitably destroy themselves, to keep them from doing that. เพราะเขารู้ว่าคนบนโลกเนี่ยเป็นยังไงอยู่ในภาวะแบบไหนนะคะทีนี้เขาก็เลยจะไม่เข้ามาทำร้ายอะไรประมาณแบบนั้นนะคะ People threaten nuclear war all the time for the public, but they're not allowed to actually use them. ในข่าวเราจะได้ยินบ่อยๆนะคะว่ามีการขู่เรื่องของระเบิดนิวเคลียร์บ่อยๆแต่จริงๆแล้วพวกคนที่ออกมาขู่เนี่ยเขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้นิวเคลียร์เลย With disclosure that is beginning, people will find out the truth about all this. การเปิดเผยนะคะหรือว่า disclosure เนี่ยนะคะจะเปิดเผยแล้วคนจากบนโลกจะค่อยๆรู้เองนะคะ I don't want to embarrass all the world leaders on Earth. The people I work with don't, but if they keep going in the direction they're going, making decisions based on fear and destroying themselves, then something will have to change on this planet. being ฝ่ายดีนะคะหรือ being ที่ทำงานกับ Scott เนี่ยนะคะการที่เขาออกมาทำนะเขาไม่ต้องการให้ผู้นำต่างๆเนี่ยเสียหน้านะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่ายังดื้อยังทำอะไรทำให้เกิดความเสียหายอยู่พวกเขาต่างดาวฝ่ายดีก็ต้องเข้ามาทำอะไรสักอย่างนะคะ There's an omnipresent living power out there in space. Hubble Space Telescope images show it as black to people on Earth because human eyes can only see a small frequency. When you're out of your body as the Atma, outside of Earth's atmosphere, everything appears like a white golden light surrounding planets and galaxies, stars. ในอวกาศที่เราเห็นเป็นความดำมืดเวิ้งว้างตามกล้องต่างๆที่เราเห็นภาพถ่ายกันนะคะแต่ตอนกลางคืนยามเราหลับแอตมาสามารถเห็นทุกอย่างได้ด้วยตามความเป็นจริงก็คือเห็นเป็นแสงสีขาวทองสว่างไปทั่วและมีดวงดาวกาแล็กซี่ต่างๆลอยอยู่ในพลังงานนี้ Secondary implants are not chips under the skin. Secondary implant ไม่ใช่เป็นชิปที่ฝังอยู่ใต้ผิวหนัง Those were little electronic devices reverse engineered by classified scientists to try to test on some people to try to undo what was done to them. เป็นการทดลองจาก classify นะคะที่ฝังไว้ใต้ที่สร้างขึ้นโดย classify ที่ฝังเอาไว้ใต้ผิวหนังเพื่อเป็นการแก้ไขในสิ่งที่เคยถูกต่างดาวลักพาตัวไปในกลุ่มของพวกเขา It failed. แต่ว่าการทดลองนี้ไม่ได้ผล It hasn't been done. It's not being done anymore. แล้วก็ไม่ได้ทำกันแบบนี้อีกแล้วนะคะ Implants are not in the body or the nervous system or in the skin or in the brain. implant ไม่ได้อยู่ในร่างกายในสมองหรืออยู่ในส่วนไหนของร่างกายเราเลย They're like holographic images scanning torture, death, mutilation, somebody telling you they'll eat you again if you try to remember who you are, that kind of thing. And they're usually superimposed underneath very beautiful images of a person's actual good experiences. ตัว implant ตัวนี้นะคะเป็นเหมือนเป็นเป็นโปรแกรมนะคะที่มันมีฝังเรื่องของการตายความทารุณโหดร้ายการฆ่าตายแล้วก็จะถูกกินอีกครั้งถ้าพยายามจะจดจำตัวตนได้โดยฝังไว้ใต้ภาพที่อันสวยงาม Secondary implants cannot be removed in the atmosphere on Earth by people on Earth who have subconscious minds. This is not possible.
secondary implant ไม่สามารถเอาออกบนโลกใบนี้จากคนบนโลกที่ยังมีจิตใต้สำนึกอยู่มันเป็นไปไม่ได้เลย Somebody carrying fear subconsciously cannot remove or have anything to do with real removals of these things. คนที่ยังมีความกลัวอยู่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวไม่สามารถเอา implant ออกได้เลย You have to get outside of Earth's negative atmosphere, out where there is no negative nature, in order to do this work. เราต้องออกไปที่นอกโลกกันนะคะอยู่ในสนามพลังงานที่ไม่มีพลังงานลบอยู่แล้วเราถึงจะออกกันที่นั่นได้ The reason for this is simple. Everything done by men and people to each other and races and religions and governments on Earth and destroying and killing and mutilating, all of that stays recorded within the atmosphere of the planet. It does not go outside. เพราะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกนี้ไม่ว่าคนฆ่าคนทำสงครามฆ่าสัตว์ฆ่าอะไรด้วยกันสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะคะมันถูกบันทึกไว้ในสนามพลังงานของโลกมันจะไม่ออกไปในอวกาศ You can't take any negative imagination with you and send it off into the omnipresent hue, which is that black area people think is space. It doesn't fit there. It won't be recorded there. พลังงานลบหรือความคิดจินตนาการลบๆนะคะมันจะไม่เข้าไปอยู่ในสนามพลังงานของฮิวที่อยู่ในความเบื้องว้างของอวกาศมันจะอยู่ตรงนั้นไม่ได้ That vast area in space that looks black, that little tiny galaxies floating with all this space. It's not oxygen, but it's a pure white golden light. It's a different kind of energy. It's not atoms, and it supports everything else. สนามพลังงานอันกว้างใหญ่ไพศาลนี้นะคะที่มีกาแล็กซี่เล็กๆลอยอยู่นะคะเป็นสนามพลังงานที่มีพลังงานหลากหลายชนิดมากหลากหลายประเภทมากเลยนะคะเป็นพลังงานที่ในการซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งให้ดำรงอยู่ The beings from other worlds we're about to meet on this journey outside of Earth's atmosphere don't have implants or subconscious minds. They weren't born on Earth. They're far more intelligent. They have four-stranded DNA, most of them, and they live thousands of years if they choose to. บีอิงที่เราจะได้เจอกันในวันนี้นะคะเป็นบีอิงที่ไม่เคยเกิดบนโลกพวกเขามีความฉลาดมากพวกเขาวิวัฒน์มากกว่าคนบนโลกพวกเขามี DNA มากกว่าเรานะคะ A higher science, which is most ancient, simply knows how to work the switches on the DNA called genomes. And one of them has to do with the telomere on the each end of the DNA. In humans on Earth, when the cells divide, it shrinks. In humans not from Earth, when cells divide, it does not shrink. ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของคนบนดาวอื่นนี่นะคะพวกเขาก้าวหน้ามากเพราะเขามี DNA สีใสซึ่งเทโลเมียร์ของพวกเขาเนี่ยไม่เคยหดสั้นลงต่างจาก DNA ของคนบนโลกที่เทโลเมียร์มันจะหดสั้นลงทำให้เราอายุสั้น In some circles on Earth, scientists are actually trying to figure out how to keep that telomere from shrinking, in which case people would not age. ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ของบนโลกนะคะก็พยายามคิดว่าจะทำยังไงไม่ให้เทโลเมียร์เนี่ยมันหดสั้นลงนะคะทำให้คนจะมีอายุยืนต่อไปได้ But remember, that's just the body they're running we're talking about, not the Atma, which is ageless. อย่าลืมนะคะเรากำลังพูดถึงร่างกายนี้นะคะไม่ใช่แอตมาเพราะแอตมาไม่มีอายุ You are a spherical being made of an energy like the omnipresent you outside of Earth. It also exists in the highest reality, far above the void known as Source or Prime Creator. คุณดาวเองเป็นพลังงานทรงกลมนะคะซึ่งถูกสร้างมาจากพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างที่อยู่ในทุกที่ทุกมิติแล้วก็เป็นพลังงานที่อยู่เหนือดินแดนของความว่างขึ้นไปที่นั่นอยู่อีกสูงเลย When we go on the group journeys, we go much further out than outside of Earth's atmosphere. We go to other worlds, we go to other dimensions. We go up into and through the void, into Satnam's realm, and much, much higher. เวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะเราออกไปไกลกว่าโลกของเรานะคะไปยังดินแดนต่างๆดวงดาวมิติต่างๆแล้วก็ขึ้นไปยังดินแดนของสัตว์น้ำหรือเหนือดินแดนของความว่างขึ้นไป It is on such journeys that beings begin to awaken or turn on dormant or not used higher faculties that they've turned off or had turned off in ancient past they don't even remember. ในการออกเจอร์นี่นี้เท่านั้นนะคะกรุ๊ปเจอร์นี่ที่เราจะออกด้วยกันเป็นการช่วยทำให้เราไปเปิดสวิตช์เปิดปุ่มของความจำได้และความสามารถต่างๆของเรากลับมาที่เราลืมกันไปแล้ว Those journeys have nothing to do with secondary or primary implants. This has to do with people forgetting things over billions of years before that was done to them.
การออกกรุ๊ปเจอร์นี่ตรงนั้นนะคะมันก็คือมันต่างจากการออกเอา secondary implant กับ primary implant ออกนะคะแต่ในการออกกรุ๊ปเจอร์นี่ช่วยให้เราจดจำได้ในสิ่งที่เราลืมเลือนไปนานมากๆแล้ว So when I ask you how old you are, I'm not referring to your physical body at all. เวลาที่ถามว่าเราอายุเท่าไหร่ไม่ได้หมายถึงว่าร่างกายเราอายุเท่าไหร่ You are this beautiful being hovering above a body right there on earth. Looks like the front cover of the Say Raise Agenda book, which is the first and only book that actually shows what we are as what they call soul. Outside races call it the Atma. ตอนนี้แอดมาของคุณดาวนะคะก็เป็นพลังงานทรงกลมนะคะที่เหมือนกับอยู่บนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway เป็นหนังสือน่าจะเป็นเล่มแรกเลยมั้งคะของโลกที่แสดงให้เห็นลักษณะของแอดมาที่แท้จริงสวยงามเนี่ยลักษณะเป็นแบบไหน Bodies are a dime a dozen. You've had billions. The thing is, do you remember? ร่างกายของเรานะคะเรามีกันมาเป็นพันล้านแล้วแหละแต่คำถามคือเราจำได้ไหม Understand this, the human brain and body of one lifetime cannot record multidimensional history or these experiences. Only the Atma, awake, operating beyond the body, can do that. ขอให้เข้าใจนะคะว่าร่างกายของเราสมองและร่างกายของเราไม่สามารถจะบันทึกประสบการณ์เป็นพันล้านปีแบบนั้นได้แต่แอดมาที่ตื่นรู้เท่านั้นถึงจะจดจำได้นะคะสิ่งต่างๆที่เรามีกันมาประสบการณ์ There isn't any group or people on earth that can manipulate or control or influence these beings I'm going to introduce you to. They are way beyond that. ไม่มีคนบนโลกคนไหนนะคะที่สามารถจะไปควบคุมสั่งการบีอิงต่างๆที่สกอตจะแนะนำให้พวกเราได้รู้จักเพราะพวกเขาวิวัฒน์ก้าวหน้ากว่าโลกเรามากๆ We co-create with each other out of mutual respect, something that took an entire lifetime to develop. ซึ่งสกอตเองทำงานกับพวกเขาด้วยความเคารพกันนะคะแล้วก็ใช้เวลาทั้งชีวิตในการสร้างความสัมพันธ์และเคารพกันมาแบบนี้กันมาอย่างยาวนาน Took decades to write those books and develop them to be the channels of the hue they are now. เป็น10 ปีนะคะในการเขียนหนังสือเหล่านั้นนั่นหลาย10 ปีนะคะแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นสื่อที่ทำให้เราได้มีการเชื่อมต่อพวกเขาได้ What we do in these journeys goes far beyond what's revealed in those books, but they build the framework, the base of a pyramid upon which you stand in order to understand this further work. ในงานที่เราทำกันในตอนนี้นะคะมันไปไกลกว่าในหนังสือนะคะแต่ในหนังสือมันเป็นตัวเหมือนบอกว่าเราจะทำอะไรในรายละเอียดตรงนั้นนะคะและประสบการณ์ต่างๆจะทำให้เราได้ไปได้ไกลกว่านั้น When you daydream, and everybody does, like imagining going to the store, your body simply follows. เมื่อเราเดย์ดรีมนะคะหรือฝันกลางวันนะคะเราคิดอะไรเราก็จะทำร่างกายเราไปตามความคิดนั้น When you can imagine thinking outside the box and imagining journeys into the galaxy, into other dimensions and higher worlds, then the hue fulfills that imagination. But if you don't put it out there, if you don't imagine it, you don't go anywhere. เมื่อเราสามารถจะคิดนอกกรอบนะคะจินตนาการถึงในการเดินทางไปในจักรวาลหรือกาแล็กซี่ต่างๆสนามพลังงานของฮิวนั่นแหละค่ะจะพาเราไปทำให้มีประสบการณ์แต่ถ้าเราจินตนาการไม่เป็นเราก็ไม่ได้ไปไหนเลย So my work is not, and this work is not just to help people remember. It's to help them remember what they were made to forget through fear, and to go beyond that to fulfill their destiny. That destiny is very simple. งานของสกอตนะคะเป็นงานที่นอกจากช่วยทำให้คุณเนี่ยเข้าใจความตัวแล้วก็จดจำตัวเองได้นะคะแล้วก็ขึ้นไปถึงจุดที่ว่าเราจุดประสงค์ของการดำรงอยู่นั้นเพื่ออะไร Every single Atma, which is like a drop of pure individuality from an ocean of that energy, it has one destiny: to become a conscious, trustworthy co-creator with the source behind all life. ทุกอาตมานะคะเปรียบเหมือนกับหยดน้ำในมหาสมุทรที่อยู่กับพระผู้สร้างนะคะทุกอาตมาก็คือหน้าที่ในการสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ทุกสรรพสิ่ง This builds the framework for the journey we're about to go on. นี่คือเป็นกรอบหมายถึงว่าเป็นกรอบการเจอร์นี่ของเราในการออกเจอร์นี่ในวันนี้นะคะ So when you imagine someone you love and respect, you're grateful for in your life, it should be a person, place, or thing, but something that makes you smile inside when you visualize it. จินตนาการถึงคนที่เรารักเคารพสิ่งของหรืออะไรก็ได้นะคะเมื่อทำให้เรายิ้มได้เมื่อเรานึกถึง This opens the doorway through the pineal gland, the center of the brain, connects an energy conduit between the white core of your being as an Atma hovering near the ceiling right now and the body you're running.
เป็นการเปิดดาวเวย์ที่ต่อมภายนิวเคลียสของเรานะคะให้มีการเชื่อมต่อเหมือนเป็นเส้นพลังงานบีมระหว่างคอย energy ของเรากับต่อมภายนิวเคลียสให้เราได้มีประสบการณ์ตรง That way, your body's put into the trance state we call sleep, just like you put it in like a master every night. But without training from birth about how to bring back awareness of where you go, most people don't remember anything in the morning. ขณะนี้นะคะคุณดาวเองกำลังทำอยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance เป็นภาวะเดียวกับเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืนนะคะแต่ว่าคนบนโลกไม่เคยได้รับการฝึกหรือสอนมาดังนั้นเวลาที่เราหลับเราจึงไม่สามารถนำประสบการณ์กลับมาและจำได้ในร่างกายนี้ So my body's in the trance state called sleep right now, but I have learned how to master certain things to run it for your benefit, to speak so you can hear the vocal cords, but it's really telepathic. This is something I've learned how to do through trial and error and through a great deal of experience. ขณะนี้นะคะร่างกายของสกอตก็อยู่ในภาวะที่เราเรียกว่า trance เหมือนกันนะคะแต่ว่าก็สกอตได้ฝึกและได้เรียนรู้มานะคะว่าทำให้สกอตเนี่ยสามารถที่จะมีการสื่อสารทางตรงกับพวกเราและนำพาเราออกเจอนี่ได้นะคะ So right now you're hovering near the ceiling looking down on your body. Just imagine it, daydream it. ให้ลองคิดเหมือนฝันกลางวันนะคะว่าเราลอยอยู่เหนือเพดานห้อง There is a man and a woman standing beside you showing a 36-year-old body, perfectly flawless, perfectly healthy, handsome and beautiful, and they're standing beside you up near the ceiling. คู่สามีภรรยานะคะที่ยืนอยู่เหนือใกล้เพดานอยู่ข้างๆคุณดาวนะคะทั้งคู่สวยหล่อนะคะดูว่าสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงหุ่นกระชับสมส่วนนะคะแล้วก็เป็นร่างกายทางพลังงาน That's Don Tiam and Lam Tiam. ทั้งคู่คือดอนเทียมกับแลนเทียม Chantal and Tonal Tal is another couple I've introduced to people on Earth that are part of the Galactic Alliance that are also considered master teachers. ชอนชิลโทนชิลเป็นอีกคู่หนึ่งนะคะที่สกอตแนะนำให้พวกเราได้รู้จักนะคะซึ่งทั้งคู่เองก็คือเป็นทำงานในพันธมิตรกาแล็กติกแล้วก็เป็นมาสเตอร์ You realize as you're looking at them, there's a spherical being hovering above the head of the physical form they're showing you. It's made of energy. It's not actually a physical body. And then you realize you have the same kind of 36-year-old, perfect, flawless, beautiful woman, no flaws in it at all, that you're showing to them. This is how we present ourselves to each other. คุณดาวเห็นนะคะว่าพวกเขาเองคือร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาคุณดาวเองก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานอายุประมาณ36 ปีหุ่นสวยกระชับเป็นพลังงานสว่างไสวเช่นกัน This is something you naturally know how to visualize and do if fear is not misdirecting you. ที่เราทำกันได้แบบนี้นะคะถ้าเราไม่มีความกลัวเราสามารถทำกันได้เป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลย Don Tam and Lam Tam are simply keeping your secondary and primary implants off with the sleeping body so you can go on this journey with confidence and experience the freedom of having those 3 secondary implants removed. ดอนเทียมกับแลนเทียมนะคะช่วยปิดสวิตช์ของ secondary implant กับ primary implant นะคะเพื่อให้คุณดาวได้มีประสบการณ์ได้เต็มที่จากการที่เราเอา implant ออกในวันนี้ Imagine being at 10,000 meters in the atmosphere and suddenly you're there, looking down through the roof, seeing the sphere you are, the Atma hovering above the body, sitting in the chair, but you're also up there at the same time. จินตนาการตอนนี้อยู่ที่ 10,000 เมตรนะคะมองกลับลงมาอย่างที่ร่างกายนะคะเห็นอันมาลอยอยู่ที่เพดานห้องเหนือร่างกายที่นั่งอยู่ที่บ้านนะคะคุณดาวอยู่ทั้งสองที่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน You are multi-dimensional capable Atma. คุณดาวก็คือเป็นแอตมาที่มีความสามารถในการอยู่ได้หลากหลายมิติ The energy that surrounds us in the atmosphere is a white golden light. It is the hue itself supporting all life on Earth. สนามพลังงานรอบๆแอตมาที่เป็นสีทองเนี่ยนะคะสีขาวทองก็เป็นพลังงานของฮิวนะคะ Then you're standing in space in a circle of beings around Ambassador Turelian, and Earth is in the distance with polar ice caps, blue oceans, the land masses, the barren moon that orbits the planet without turning on its axis.
แล้วตอนนี้คุณดาวก็มายืนอีกทีหน้าทอร์เรียนนะคะแล้วก็มีบีอิงต่างๆเนี่ยยืนล้อมรอบทอร์เรียนอยู่นะคะแล้วคุณดาวจะเห็นโลกที่อยู่ไกลๆนะคะเห็นแผ่นดินเห็นขั้วน้ำแข็งเห็นทวีปของเราแล้วก็เห็นดวงจันทร์นะคะ And out here, it doesn't appear black like in a space shuttle telescope image or Hubble, whatever it is. It appears like a white golden light everywhere around Earth, the moon, the sun, the stars, you, and all of us. ที่นี่คุณดาวไม่ได้เห็นเป็นความดำมืดนะคะแต่เห็นเป็นแสงสีขาวทองอยู่กระจายไปรอบๆทั่วๆดวงดาวดวงจันทร์พระอาทิตย์อะไรต่างๆและรอบๆตัวพวกเราด้วย This is the pure hue as it manifests in outer space. There's no oxygen, but it's not a void. Scientists on Earth today know it's not a void. They know it's packed full of some other kind of energy they don't understand. ที่นี่คือเป็นพลังงานของฮิวนะคะที่อัดแน่นไปด้วยพลังงานซึ่งตอนนี้นักวิทยาศาสตร์ได้รู้แล้วว่าในอวกาศไม่ได้เป็นความว่างนะคะแต่คือพลังงานที่หนาแน่น Trellian's showing you a form he had over 1 billion Earth years ago. The Say rays did something as a race. They're many billions of years old. They're human, 12-stranded DNA, not like two like on Earth. We get our DNA from them. เราเรียนแสดงร่างกายทางพลังงานให้เห็นตอนที่เขามีชีวิตอยู่เมื่อประมาณ1,000 ล้านปีมาก่อนแล้วเนี่ยนะคะซึ่งในเผ่าพันธุ์ของเซเรก็คือมี DNA 12 สายเขามีวิธีการเก็บร่างกายเขาที่เป็นอมตะ Two-stranded DNA with shrinking telomeres is not normal. DNA ที่มี2 สายแล้วก็เทโลเมียร์มีการหดสั้นนะไม่ปกตินะคะ There's nothing normal about it, and although people are afraid to speak it, they all know, everyone on Earth knows it's most unnatural on this planet. ซึ่งการมี DNA 2 สายแล้วก็มีเทโลเมียร์ที่ถูกปิดเนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องธรรมดาเลยมันเรื่องผิดปกติอย่างมากเลยนะคะซึ่งคนบนโลกก็น่าจะรู้ดี His body's 18 feet tall, much taller than ours. Looks human, about 36, like a Greek god. White gown, bare feet, slightly pointed ears, slightly curvy, long blonde hair to his shoulders, big crystal blue eyes. He's holding up his 2 thumbs with closed fists, and there's a golden light around both. ธรรมะสุทธาเรียนสูงประมาณ18 ฟุตนะคะใส่ชุดกราวยาวไม่ได้สวมรองเท้านะคะผมอยากศกดวงตาสีน้ำเงินโตหูแหลมนิดนึงลักษณะเหมือนกับพระเจ้าของกรีกยกนิ้วโป้งขึ้นมาทั้ง2 นิ้วมีพลังสีขาวทองนะคลุมนิ้วอยู่ทั้งหมด Above the body he's showing you is this beautiful Atma. It's bigger than us. It's very ancient. เหนือร่างกายของทางพลังงานของทอร์เรียนนะคะก็คือแอตมานะคะที่ This เก่าแก่ body, กับพวกเรามาก this ไม่ใหญ่ body, กว่า this Sorry. body form. Are you done? Don't know when you're done. This body form that he's showing you, you could go up and touch it if he was walking on Earth, but he wouldn't do that. When he utilizes it, he mocks it up and ร่าง uses. กาย Go ahead. ร่างกายของทอร์เรียนนี้นะคะถ้าเกิดว่ามาเดินอยู่ที่บนโลกเนี่ยเราสามารถจะสัมผัสได้เหมือนคุณนะคะแต่ทอร์เรียนก็คือยังไม่ทำแบบนั้นในเวลานี้นะคะ The Say rays over 1 billion years ago dissolved the DNA structure, the bonds that hold DNA together, and stored it in a teardrop in the yellow layer just outside the white one. As Atmas, they knew fully well who they were, and when they want to use it for some mission, they'll simply draw on the hue to manifest it as a form to show you, and then we're done with it, they'll put it away. เซเรนะคะเขามีวิธีการทำเขาเรียกว่าเก็บ DNA 12 สายของเขาไว้ในหยดน้ำที่อยู่ในแถบสีเหลืองใกล้ๆกับ Core Energy นะคะเมื่อเขาต้องการที่จะปรากฏร่างกายให้ใครเห็นเนี่ยโดยการเชื่อมกับดึงกับสนามพลังงานฮิวมาที่ DNA หยดน้ำหยดนี้เพื่อให้ปรากฏร่างออกมาเมื่อเสร็จแล้วก็คือเก็บหยดน้ำไว้ที่เดิมนะคะที่มี DNA อยู่ในหยดน้ำ Very convenient, which means they don't have to push a body around and feed it or go to the bathroom. มันสะดวกมากเลยค่ะแบบนี้เพราะว่าไม่ต้องเข้าห้องน้ำหรือไม่ต้องชีวิตแบบปกติเหมือนอย่างคนบนโลก Well, that's what I call freedom. อันนี้เป็นสิ่งที่สกอตเรียกบอกว่าเป็น freedom นะคะความเป็นอิสระ Ambassador Trellian is simply showing us our potential. Ambassador Trellian ก็คือแสดงสิ่งที่พวกเราเขาเรียกว่า potential ความที่เป็นไปได้ที่เราจะเป็นแบบนั้นได้ That's very important because out here, these beings do not teach with chalk on a blackboard. They teach by direct example.
มันสำคัญมากที่เราควรจะต้องรู้นะคะเพราะว่า being ต่างๆเหล่านี้เขาไม่ได้สอนคุณเหมือนสอนบนกระดานดำแต่สอนจากประสบการณ์ตรง This journey, this experiencing you're having is your actual experience. And you're out of your body in space, standing in a circle of beings around Turelian. ประสบการณ์ที่เรากำลังมีอยู่ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วเป็นประสบการณ์ที่เหมือนเรากำลังออกจากนอกร่างกายเพื่อมีประสบการณ์อยู่กับ being ต่างๆที่อยู่ล้อมรอบ Turelian Dantam and Lamtam are standing to each side of you. The Atma hovering above them, just like you. I'm a little further to the right, Perry's to the left. Master Aro moves towards Earth. Master Opelum's further out in space, and Etta and Dit are hovering high above Turelian's Atma. ตอนนี้นะคะเรากันอยู่ในที่อวกาศนะคะแพรรี่อยู่ทางซ้ายขยับออกไปหน่อยก็อยู่ทางขวานะคะแล้วก็มาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งเดียวกับโลกมาสเตอร์โอเปรัมอยู่ฝั่งตรงข้ามและเอธาเดนก็ลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานของเทอร์เรียน Dantam and Lamtam are now pointing you away from Earth out in space, and you look up and see the Atma you are looking down at you. Then you're up in the Atma looking down at the physical energy form that looks like you, looking up at yourself. ตอนเทียมชี้ไปข้างบนนะคะก็คือเห็นอัตมาของคุณดาวแล้วก็คุณดาวที่เป็นอัตมานะมองกลับมาอย่างร่างกายทางพลังงานของคุณดาวคือต่างคนต่างก็มองแต่ทั้งคู่ก็คือเป็นเราหมดนะคะ Now this is an energy form you know how to manifest to show people a perfect flawless form. It looks human, but it's made of energy. You have eyes, so you can see objectively what's about to happen to the Atma you are. ร่างกายทางพลังงานของคุณดาวก็เป็นร่างกายนะคะที่หุ่นกระชับสวยงามสมส่วนนะคะแล้วก็มีตาเหมือนกันเราก็สามารถที่จะมองเห็นทุกอย่างรอบๆอัตมาของเราได้ Out in space further, there's a disc-shaped ship about 30 feet across. It's a blue-gray metal, 3 semi-spheric pods on the bottom, surrounded by a blue anti-gravitic light. มองไปที่ไกลๆนะคะเราเห็นยานยาวประมาณ30ฟุตเป็นเมทัลลิกออกเป็นสีน้ำเงินเทานะคะที่ด้านล่างยานมันจะเป็นเหมือนมันเป็นเหมือนกับครึ่งวงกลม3อันยื่นลงมาแล้วก็มีแสงสีฟ้าคลุมยานฟ้าอ่อนๆคลุมยาน You can see right through the blue-gray metal hull because you're an Atma. There are 4 couples inside that ship. เพราะว่าคุณดาวเป็นอัตมานะคะสามารถมองทะลุยานลำนี้ได้ไปเลยมองทะลุไปได้เห็น4คู่อยู่ในยานลำนี้ 2 are sitting in a lounge in the back, apparently asleep, with their heads on their chest, and 3 couples are running a semicircular crystalline control board. คุณดาวจะเห็น1คู่นะคะเหมือนนั่งหลับอยู่บนเก้าอี้ข้างหลังยานส่วนอีก3คู่กำลังยืนควบคุมอยู่ที่แผงควบคุมที่เป็นคริสตัลนะคะอยู่ The 3 couples in front of this curved control console are waving at you. They can see you right through the ship. The Atma's hovering above the bodies they're showing you. คู่3คู่ตรงนี้นะคะเขาก็คือว่ายิ้มให้คุณดาวนะคะแล้วเขาก็มีอัตมาลอยอยู่เหนือร่างกายของเขาทั้ง3คู่ And then you realize the man and woman standing beside you, this form, is Don Tam and Lam Tam. Chantel and Tonal Tail are one of the 3 couples behind the control console. แล้วคุณดาวก็รู้ว่าคนที่ยืนข้างๆคุณดาวก็คือดอนเทียนกับแลมเทียนนะคะส่วนชอนจิลโทโนทิลยืนบังคับอยู่ตรงแผงควบคุมยาน And this is a number of Scout class vehicles that patrol our solar system to protect us from ourselves, and they also have kept negative aliens outside of our solar system. นี่เป็นยานสำรวจนะคะที่คอยดูแลตรวจตาระบบสุริยะจักรวาลของเรานะคะเพื่อป้องกันจากเอเลี่ยนหรือสิ่งต่างๆ They were removed from bases, and people were trapped with them underground, and this was done about 25 years ago, and they will not be allowed to return. อย่างเรปทิเลียนเนี่ยถูกเอาออกไปจากฐานใต้โลกจากใต้โลกของเราไปเมื่อ25 ปีก่อนแล้วนะคะซึ่งจะไม่กลับมายังโลกนี้อีก There's nobody on Earth got them out of here because they didn't know how to. This was done as a gift from the Galactic Alliance personnel who escorted them back home. They weren't killed. คนบนโลกไม่ได้เอาพวกเรปทิเลียนออกไปนะคะเพราะพวกเราไม่รู้วิธีการจะเอาพวกเขาออกไปได้ยังไงแต่ว่ามันเป็นเหมือนของขวัญจากกาแล็กติกนะคะที่เขาส่งเรปทิเลียนกลับให้โดยปลอดภัยไม่ได้ฆ่าพวกเขา Another thing we need to clear up right here about hidden truth is that the poles that used to flip overnight every 180 degrees, destroying all life on the Earth,
and building new land masses from the ocean, sinking other ones, took place in 24 hours. สิ่งหนึ่งที่เราควรจะรู้นะคะว่าขั้วแม่เหล็กของโลกมีการสลับทุก100,000 ปีอยู่แล้วนะคะซึ่งมันจะทำให้เกิดทุกอย่างสูญเสียชีวิตได้ภายในเพียงแค่ข้ามคืนและดินแดนใหม่ๆก็จะเกิดขึ้นมาแทน That cycle of golden age to iron age and back again has been permanently ended. อย่างยุคทองยุคเหล็กยุคสำริดอะไรต่างๆเหล่านี้ก็คือตอนนี้คือจบไปอย่างถาวร few years back, the Earth's poles were starting to tip over, and then they suddenly righted themselves back to where they were in the 1500s. เมื่อประมาณ2-3-4 ปีก่อนเนี่ยนะคะมันเหมือนกับขั้วแม่เหล็กโลกเราเริ่มมีการขยับเพื่อเตรียมที่จะมีการสลับขั้วเหมือน100,000 ปีก่อนตอนนี้คือมันเอาถูกกลับมาอยู่ที่เดิมแล้ว This great feat was not done by the Galactic Alliance. ไองานตรงนี้นะคะไม่ได้ทำจากพันธมิตรกาแล็กติก This was done by beings called silent mentors that run the mechanics and support the mechanics of creation. แต่ทำให้หยุดจาก silent mentors นะคะเป็น being ที่ดูแลเรื่องของกลไกจักรวาล These beings are the mentors of the Say rays. being ตรงนี้นะคะหรือ silent mentors เป็นเขาเรียกว่าเป็น mentors เป็นอาจารย์ของ Say Ray In billions, hundreds of billions of years, they've had little to no direct contact with Atmas like us. They're too busy running doorways between dimensions, galaxies, planets, moons, suns. This is what they do. จริงๆแล้วเนี่ยsilent mentors เขาไม่ได้มีความเกี่ยวคือเขาไม่ได้ contact ตรงกับพวกดวงดาวคนบนโลกอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะว่าพวกเขาก็จะยุ่งในงานของเขาที่เกี่ยวกับเรื่องของเมคานิกกลไกของจักรวาลต่างๆ The only place where we can meet with them and actually experience some benefit in knowing them is in the Hue Expansion Ray Academy. And that was built some years ago between the fifth realm of Satnam, beyond the void, and the sixth realm, in a special parallel dimension. ที่เราจะไปเจอ silent mentors ได้นะคะก็คือเราต้องขึ้นไปที่ Hue Expansion Ray ค่ะเดี๋ยวนี้ซึ่งถูกสร้างมาเมื่อประมาณ7-8-9 ปีก่อนนะคะอยู่ระหว่างมิติที่5กับมิติที่6แล้วก็บางที่ที่เราจะเจอกับ silent mentor ได้ก็คือในบางคู่ขนานนะคะ Now, and with this body form that looks human, you look up and see the Atma, and there's a huge electromagnetic field around it. The top classified scientists call it 0-point toroidal energy. It's the toroidal field. It looks just like the field that surrounds the planet Earth. คุณดาวมองกลับขึ้นไปยังอัตมาของตัวเองนะคะที่ลอยอยู่นะคะเห็นสนามพลังงานขนาดใหญ่มากๆเลยที่อยู่ล้อมรอบอัตมาของเราเป็นสนามพลังงานลักษณะเดียวกับสนามพลังงานของโลกที่นักวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า toroidal energy นะคะหรือ 0-point energy toroidal field That energy around the hue of the Earth, which is made of physical matter, is not physical matter. People call it an electromagnetic field, but it's really the hue floating around it in a circle to create a gravitational field so that it floats in this other greater pure hue. สนามพลังงานรอบๆโลกเนี่ยนะคะที่เราคนบนโลกเรียกว่าสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าจริงๆแล้วก็คือเป็นสนามพลังงานของฮิวที่สร้างไว้เพื่อให้สร้างแรงโน้มถ่วงและแรงดึงดูดต่างๆเพื่อให้สามารถโคจรรอบดวงอาทิตย์อะไรได้ The hue, although it's a white golden light, also has a specific sound in the physical universe. It sounds like rumbling thunder. No lightning, but it's uplifting, it's smooth, and it's soothing, but it sounds like this rumbling, humming energy everywhere. ในสนามพลังงานของฮิวเนี่ยนะคะในแสงสีขาวทองเนี่ยก็จะมีเสียงอยู่ด้วยนะคะเสียงนั้นคือเป็นเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องนะคะฮัมอยู่ไปในทุกที่ It is the omnipresent living power of creation. เป็นเสียงของทุกที่ที่ดำรงอยู่นะคะในทุกมิติแสงและเสียงทุกที่ The Atma you are, it's hovering above the form that looks human, is made of this very same energy, and it has a toroidal field around it, the outside of the outer layer of the Atma. แอตมาหรือตัวตนที่แท้จริงของคุณดาวนะคะที่ลอยอยู่เหนือทางร่างกายพลังงานก็มีสนามพลังงานที่เราเรียกว่าสนามพลังงานแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยก็ใหญ่มากๆนะคะที่คลุมแอตมาของเราอยู่ It's also surrounding the body back on Earth sitting in the chair. It's not a thin layer of colors like an aura. It's much bigger than that. แล้วสนามพลังงานนี้ก็คลุมอยู่ที่ร่างกายที่นั่งอยู่ที่โลกด้วยนะคะเป็นสนามพลังงานขนาดใหญ่กว่าออร่าในแถบสีมากกว่าออร่า Dontam Lamtam are pointing to this, and you can see a triangular pattern of oval white, beautiful white lights, and a triangular pattern out in the field that surrounds the Atma. It's not in the Atma, it's outside of it.
จนทิวโทโนติวชี้ให้คุณดาวเห็นนะคะ จุดตัวที่เหมือนเป็นวงรีเป็นสีสวยนะคะ เป็นแสงสีสวยงามนะคะ อยู่ในสนามพลังงานไม่ได้อยู่ในแอตมานะอยู่ในสนามพลังงานเป็นถูกวางไว้เป็นรูปสามเหลี่ยมเป็น3 จุด You have a triangular pattern of these in the lower curved part of this field of spherical energy around you. One on the far side out in space, further away, and one closer to you. They're in a triangular pattern just below the equator of your being, just below that point. จะมีเราแบ่งแอตมาเป็นตรงกลางนะคะ มันจะมี2 ตัวที่อยู่ด้านล่าง อันหนึงที่อยู่ออกไปข้างนอกหน่อยหนึ่งนะคะ อยู่ถัดจากแอตมาตัวตรงของเราหน่อยอีกอันหนึงอยู่ใกล้ๆกับแอตมาของคุณดาว Think about these oval white lights as they have beautiful things or scenes in them from your actual past, somewhere out in the universe, not from Earth. ไอตัวแสงที่เป็นรูปวงรีสวยๆเนี่ยนะคะ ในนั้นมันก็จะมีภาพประสบการณ์ความสวยงามส่วนหนึ่งของคุณดาวนะคะ And the experiences of these things or scenes are good experiences, nothing evil or negative in them. It's just that they've been abused or misused to have behind them terrorizing, torture, death, and things like will kill you or eat you alive if you try to remember. They're not even your experiences, they're artificial. ไอซีนต่างๆในภาพวงรีที่เป็นแสงที่อยู่ในนั้นเนี่ยนะคะมันไม่ได้มีอะไรเสียหายหรืออะไรไม่ดีนะคะ แต่มันมีการใช้เทคโนโลยีที่ผิดด้านของไทรันน่ะที่เอาโปรแกรมมาฝังติดไว้กับภาพไอความซีนสวยงามที่เป็นประสบการณ์สวยงามของเรา ที่มันเต็มไปด้วยการกลัวการฆ่าและคำขู่ Dante and Lamtam are taking you over to the one on the left, and you, as this physical energy form in the Atma, is still hovering above. You're watching it. There's this field around it, so you can objectively see it with the eyes of this female appearing human form. ดานเทียมกับดานเทียมไปอันจุดที่อยู่ทางฝั่งซ้ายอันด้านล่างๆก่อนนะคะ ซึ่งคุณดาวเองใช้ร่างกายทางพลังงานสามารถที่จะมองเห็นได้เพราะเราก็มองเห็นได้ทุกอย่าง Dantium reaches in and lifts out, effortlessly lifts this white field of energy out of this electromagnetic field, and it smooths out. And then he moves it over to show it in front of your face, your eyes. ดานเทียมก็เอาไอตัววงรีที่เป็นแสงเนี่ยออกมาจากสนามพลังงานเหมือนนะคะ แล้วพลังงานนี้ก็คือโดนปรับให้เรียบ แล้วก็มายื่นให้คุณดาวดูนะคะ Lamtium simply points toward it, and it turns on so you can see what's inside it. แล้วก็แลมเทียมก็คือเอานิ้วชี้ไปที่ไอตัวอิมแพลนตัวเนี้ยนะคะ แล้วให้ดูว่าข้างในคืออะไร You're walking along a golden sandy beach. Whatever the mineral is, it's fine, like fine golden sand, glistening here and there from 3 suns high in the daylight sky. ในที่นี้นะคะคุณดาวกำลังเดินอยู่บนพื้นหาดทรายสีทองนะคะ ที่แบบมีแสงส่องสว่างออกไปทั่วเลย อยู่ในโลกที่มีดวงดาวระบบดวงอาทิตย์3 ดวง You're about 30 years old, a beautiful woman. You have slightly, how do I put it? Slightly kind of like a blue, an ivory blue moonstone colored skin. อายุที่ประมาณ30นะคะ ผิวเนี่ยมันออกเป็นเขาบอกว่าเหมือนกับเป็นสีงาช้างสีฟ้าแล้วสีม่วงผสมกันประมาณแบบนั้นนะ Long golden hair to your shoulders, larger eyes, a little bit larger than Earth human, but very, very green. ผมยาวประบ่านะคะ แล้วก็ผิวเนี่ยเป็นสีเขียวแล้วก็ดวงตาเนี่ยสีเขียวผิวออกสีน้ำเงินหน่อยนะคะ Like emeralds. ดวงตาสีเขียวคล้ายๆเป็นมรกต You're in a very sheer bathing suit, just walking along about 30, kicking the sand and playing in this water looks like almost like gold. It's a luminous golden light water. ในภาพนี้เนี่ยคุณดาวกำลังเหมือนกับเดินเตะทรายอยู่นะคะ แล้วก็น้ำในมหาสมุทรที่เนี่ยเป็นสีทองนะคะ It's that way because the oceans of this world is much bigger than Earth and they're very highly charged with the hue. เพราะที่ดาวนี้โลกเป็นแบบนี้เพราะว่าที่เนี่ยก็คือมีพลังงานของฮิวชาร์จอยู่ทำให้แสงสว่างเนี่ยนะคะ แล้วก็ดาวนี้ใหญ่กว่าของโลกด้วยนะคะ แสงจะส่องออกมาจากน้ำมาจากพื้นทราย Behind the jungle trees is a huge dome, clear city over pyramids in the distance. You can see it.
ด้านหลังก็คือจะมีก็คือเหมือนกับเป็นแนวต้นไม้เป็นแนวป่านะคะแล้วก็ด้านหลังก็คือจะมีพีระมิดแล้วก็มีเมืองมีโดมอยู่ And this planet's halfway between here and the center of the galaxy. ดาวดวงนี้นะคะอยู่ระหว่างดาวโลกใบนี้กับการกลางกาแล็กซีของเรา It is part of the Galactic Interdimensional Alliance of Free Worlds. ดาวดวงนี้เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติกเพื่อปลดปล่อยโลกอิสระ So you were part of that long ago. แล้วคุณดาวเองก็คือเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ด้วยนะคะเมื่อของพันธมิตรเมื่อนานมาแล้ว This is a subconscious, beautiful image that if you'd found accidentally or woke it up, you wouldn't want to get rid of it, but you don't want it there. แต่ในภาพซีนเนี้ยมันเป็นเหมือนกับเป็นภาพซีนที่สวยงามที่อยู่ที่จิตใต้สำนึกถ้าเกิดเราไปเห็นเองเนี่ยเราก็ไม่อยากจะกำจัดมันทิ้ง What's behind it is negative images, as I explained before. Not even yours. We don't care what's in it. We're not going to go look at that junk. We just want it gone. แต่เบื้องหลังภาพเป็นสวยงามนี้นะคะมันก็คือเต็มไปด้วยขยะนะคะเราไม่ต้องไปเสียเวลาดูกับพวกมันนะคะเราเพียงแต่เอาพวกมันออกก็พอ And it's connected to two others to keep you from seeing and knowing what you used to know. ไอตัวนี้มันก็จะไปคอนเน c t ไปเชื่อมต่อกับอีก2ตัวแล้วก็ตัว primary ด้วยนะคะทำให้เราลืมสิ่งที่เราเคยรู้มา Dantian is sending a high tone of the hue into it, and it disintegrates, becomes part of the white golden light that surrounds us. ตอนเทียมส่งเหมือนกับส่งเสียงก็คือเสียงสูงหน่อยนะคะแล้วก็ภาพเนี้ยก็ค่อยอันตรธานหายไปดวงพลังงานแสงสีขาวทอง Once this is done, it cannot be reversed and you cannot be implanted again. The hue you've plugged into out here will see to that. เมื่อเราเอาออกไปแล้วเนี่ยนะคะมันจะไม่มีใครกลับเอามาฝังได้อีกนะคะคือคิวก็คือจะนำหน้าที่ดูแลให้เห็นทุกอย่างนะคะ You haven't lost the memory of that life. It's still intact, but the terror that was built into it behind it is now gone. ประสบการณ์ความทรงจำจากดาวดวงนั้นไม่ได้หายไปไหนนะคะแต่ตัว implant ที่ติดไว้กับภาพตรงเนี้ยเอาออกไปแล้ว Now we're moving over to the one on the right side of this energy field, toward the front of it. อีก Lam ตอนนี้ Tian, เราจะไปอยู่ทางด้านขวานะคะ Lam Tian is moving her hand into it and lifting it out of your field of energy, and it smooths over. And she's bringing it up in front of your face so that you can see what's in it. แรมเทียมไปเอาตัวนี้เอาออกมานะคะออกจากสนามพลังงานแล้วก็ปรับพลังตรงนั้นให้เรียบเอามายื่นให้คุณดาวดู And then Dantian is simply pointing at it and turning it on. แล้วดอนเทียมก็ชี้ไปที่ตัววงรีนะคะแล้วก็เหมือนกับเปิดภาพให้ดูสวิตช์เปิด They start chuckling and laughing because the energy that's being released that has trapped you is very uplifting to them. ตอนนี้พวกเขาหัวเราะนะคะพวกเขาดีใจเพราะว่าเขารู้ว่าตอนนี้เขาร่วมปลดปล่อยคุณดาวให้เป็นอิสระแล้ว And of course it is to you as well. ก็คุณดาวเองก็มีความสุขด้วยเหมือนกันนะคะ Now, what's inside of this? อะไรอยู่ในนี้ You're walking down a white marble path, like a white stone path that curves like a snake around an oval blue-green luminous lake. คุณดาวเดินอยู่บนเหมือนกับเป็นพื้นหินสีขาวนะคะที่มันคดเคี้ยวเหมือนงูอยู่รอบๆทะเลสาบ In the distance, in the background, are 3 four-sided, golden-sided, quartz-capped pyramids, very much bigger than the one in Egypt. ด้านหลังของไปไกลๆตรงภาพตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นพีระมิด4 อันพีระมิดนะคะที่มี4 ด้านใหญ่กว่าของที่อียิปต์ In the background is a semicircular, small mountain range with little snow on it, little waterfalls, put there for the aesthetic pleasure of the beings who work in this domed city. ก็ด้านหลังไปอีกนะคะเราก็จะเห็นเหมือนเป็นแนวเขาที่เป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะตรงนี้แล้วก็มีหิมะด้วยนะคะตรงนี้คือเป็นวิวเขาที่ทำให้คนที่ได้อยู่ในที่นี้ได้เห็นบรรยากาศสวยงาม This whole planet has no polar ice caps and is mostly tropical, so they don't have snow-covered mountains and waterfalls. So that's what they are there. โทษนะคะคือที่นี่เป็นดวงดาวที่ไม่มีพลังงานลบใดๆเลยนะคะเราไม่ได้มีเป็นน้ำแข็งนะคะแต่ว่ามีน้ำตกเป็นอะไรแทนนะคะ Great lifetime. มันเป็นช่วงชีวิตที่ดีของคุณดาว You're sitting on this golden luminous beach, looking at this ocean that looks like a golden light, a little violet in it. คุณดาวนั่งอยู่บนที่ชายหาดสีทองนะคะแล้วก็เห็นเป็นมหาสมุทรออกเป็นสีออกน้ำม่วง
This planet and its moons, there are three, circle a trinary sun system, has an effect on water like this. ที่ดาวดวงนี้นะคะก็มีดวงจันทร์แล้วก็มีพระอาทิตย์3 ดวงเนี่ยนะคะมันก็จะมีผลกับลักษณะของดวงดาว You look like you're a 14-year-old girl, but you're several hundred years old here. ลักษณะเหมือนกับเป็นเด็กหญิงอายุ14 ปีนะคะแต่จริงๆถ้าเทียบแล้วกับชาวโลกก็คือหลายร้อยปีอยู่เหมือนกัน Long golden hair streaked with a little bit of green. It's very unusual. ผมเนี่ยยาวสีทองแล้วก็มีเขียวๆแซมอยู่นะคะ You're just enjoying the offshore breeze and the calm ocean like glass, but it's glowing about a foot above it. คุณดาวก็คือกำลัง enjoy อยู่กับเดินเหมือนชายหาดนะคะแล้วก็สูดหายใจอากาศเข้าไปนะคะ Normal planets have their oceans fully charged. Earth is depleted, except for near the equator where the charge is a little higher. ดาวปกติทั่วไปเลยนะคะมันจะมีพลังงานอยู่ในน้ำด้วยนะคะจะมีการส่งพลังงานไปในน้ำแต่ว่าดาวโลกของเราอะน้ำพลังงานนั้นเหมือนกระถูกออกไปแต่เหลืออยู่บ้างนิดหน่อยตรงเส้นศูนย์สูตร Nothing wrong with the memory, nothing wrong with this life. It's just that there are terrorizing images programmed behind it that aren't even yours. ไม่มีอะไรเสียหายนะคะกับภาพต่างๆเหล่านี้นะคะมันเป็นภาพที่สวยงามแต่ว่าไอ้ปัญหาความที่ไม่ดีก็คือมันมีโปรแกรมที่ติดไว้แล้วไม่ใช่ประสบการณ์อะไรเลยของคุณดาว Dantian and Lamtian are simply waving their hands, and this thing is spinning like a top in an upward circle, and it vanishes like a cyclone into white golden light. ดอนเทียมก็คือใช้เขาเรียกว่าหมุนมันเหมือนกับเป็นลูกข่างนะคะขึ้นไปนะคะเหมือนเป็นไซโคลนขึ้นไปแล้วภาพนี้ก็คืออันตรธานหายทั้งหมดอันตรธานหายไปกับแสงขาวทอง This part of your past is still intact, but the terror part of it is gone and cannot be ever done again. ความสวยงามของประสบการณ์ของดวงดาวนี้ยังอยู่นะคะไม่ได้หายไปไหนแต่ว่าไอ้โปรแกรมที่มันโหดร้ายประเทือนต่างๆมันถูกเอาออกไป There's one more a little bit higher up. อีกอันนึงอยู่ด้านบนขึ้นไปหน่อย And so they're moving to that, you're going with them, and then they're having you move your hands, this human-looking hands. You can hear them talk to you telepathically, and you reach in and move this oval white light out of the field of energy, and then they touch it and turn it on so you can see what's in it. คุณดาวไปวันที่อยู่ข้างด้านบนเนี่ยกับเขาทั้ง2 คนนะคะแล้วก็ใช้ปืนของตัวเองเอาออกมากับพวกเขาเอาออกมาจากสนามพลังงานของคุณดาวแล้วก็เขาใช้มือจับให้ดูว่าข้างในเป็นอะไรเปิดปุ่มให้ดูว่าคืออะไร There is a half-moon bay with a green sandy beach, and there's a rope tied way out, I don't know, several miles out, and kids of many ages and different races from different planets, about 10 to 12, and you're one of them, are throwing this ball in the air, playing out in the water. คุณดาวอยู่ที่ชายหาดเป็นรูปพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวนะคะชายหาดสีเขียวแล้วก็มีเด็กๆอายุประมาณ10 ถึง 12 ปีเล่นกันอยู่หลายคนมาจากหลายเผ่าพันธุ์ต่างๆกันมากแล้วคุณดาวก็เป็นหนึ่งในนั้นกำลังโยนบอลเล่นกันอยู่นะคะในน้ำกับบนบก Kind of like a Galactic Alliance toy for children. เหมือนกับเป็นของเล่นของกาแล็กติกนะคะสำหรับให้เด็กๆเล่น This ball is glowing and it changes colors. As one child throws it up, it goes up slowly, and then a child it's intended for draws it into their hands, and as it comes down, it sends out a spray of rainbow colored light and makes this beautiful music, and then they catch it. บอลนี้นะคะเวลาที่เราโยนขึ้นไปมันจะกลายเหมือนเป็นแบบหลายแสงหลายสีเลยนะคะแล้วคนที่บอลเนี่ยมันจะไปหาตั้งใจโยนให้ใครคนนั้นก็จะได้รับพอคนได้รับเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนแสงสีออกมาแล้วก็มีเสียงออกมาอย่างไพเราะ There's a circle of 12 children now. ตอนนี้ก็คือมีเด็ก12 คนนะคะยืนกันเป็นวงกลม floating in this water. แล้วก็โยนกันไปลงในน้ำ And they're taking turns throwing it to different kids. It's the children themselves, the Atmas hovering above them, that are making this music and this light. They're learning. แล้วเด็กแต่ละคนเนี่ยเขาก็โยนบอลส่งกันไปสลับกันไปมานะคะแล้วทั้งหมดเนี่ยนะคะเขาก็มีอัตมาเราอยู่ในร่างกายทั้งหมดเขากำลังเล่นแล้วเขาก็กำลังเรียนรู้ไปด้วย And that's why you wouldn't want to get rid of this if you found it accidentally. You would just think, this is precious. I don't want to get rid of that.
นี่คือเหตุผลว่าทำไมถ้าเกิดเราไปเห็นสิ่งนี้ด้วยตัวเองนะคะเราจะไม่อยากทำลายมันเพราะมันเป็นภาพที่น่าประทับใจ And these memories were taken from you without your permission and perverted. This is being undone. ไอ้ภาพต่างๆเหล่านี้นะคะมันถูกเอาไปใช้ในทางที่เราไม่ได้อนุญาตให้ใช้นะคะ This time, this image is in your hands, and you look at it. Dantium, Lamtium, send the hue to it. You do the same. The three hues meet in the middle of this scene, and as they back out in a sphere of light, they dissolve this image and become part of the white golden light around us. ตอนนี้นะคะดอนเทียมแรมเทียมและคุณดาวเองส่งฮิวทั้ง3คนประสานเสียงส่งไปยังในกลางภาพ image นี้นะคะแล้วภาพเสียงฮิวนั่นก็คือทำให้ภาพเนี่ยมันค่อยๆอันตรธานหายไป Trillian's thumbs up with the gold light around him. That's bringing Hugh from the Satnam's realm above the void, and he's standing way up there in space looking down. There's an opening that leads to his realm. There's a snow-covered mountain range in the distance and a fountain. And he's simply observing what we're doing. พาราเลียนนะคะที่ยืนที่นิ้วโป้งเนี่ยมีพลังงานแสงสีขาวทองนะซึ่งส่งตรงมาจากดินแดนของซัตนามนะคะเหนือทาเลียนขึ้นไปก็มีซัตนามยืนอยู่แล้วเหนือซัตนามขึ้นไปก็เป็นเหมือนเป็นวอร์เท็กซ์นะคะแล้วมีเป็นช่องเปิดอยู่นะคะดังนั้นก็คือจะเป็นทิวเขาแนวเขาอยู่นะคะ There's a being named Agam Purusha much higher up. Further up, you can see that there's many planes above the Atma plane where Satnam is. แล้วคุณดาวก็ยังเห็นอาการเพรุชานะคะที่อยู่เหนือดินแดนของซัตนามขึ้นไปอีกสูงมาก When we go on the group journeys, we'll be going more into those arenas, and their higher faculties of knowing direct perception begin to be recovered. ๆเวลาเราไปออกกรุ๊ปเจอร์นี่ด้วยกันนะคะเราก็จะไปตามสถานที่ต่างๆและไปกันได้ไกลมากๆและไปได้สูงนะคะเป็นการนำความสามารถการจดจำได้ของเราเนี่ยฟื้นกลับคืนมา When you look at the electromagnetic field now surrounding the Atma from this physical form that's pure energy of a woman, and then you see it down on Earth surrounding your body in a big sphere of energy, and surrounding you, the Atma near the ceiling, you find you're back there looking at the body, and Dantium and Lamtium are still standing beside you. คุณดาวมองไปที่สนามพลังงานของสนามพลังงานไฟฟ้ารอบๆแอตมาเนี่ยนะคะของคุณดาวผ่านทางร่างกายทางพลังงานแล้วก็มองกลับไปยังที่เพดานห้องเห็นแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายสนามพลังงานที่กลุ่มอยู่รอบร่างกายตอนนี้คุณดาวอยู่ที่เพดานห้องนะคะดอนเทียมกับดันเทียมก็กลับมาอยู่กับคุณดาวตรงนี้ Your Atma is running these images of human forms you're showing each other. It's a way we show ourselves to each other. แอตมาก็ของคุณดาวนะคะก็คือมามีร่างกายทางพลังงานเป็นวิธีการที่พวกเราปรากฏร่างกายทางพลังงานของเราให้แต่ละคนได้เห็นกัน There's a white golden light coming down through the Atma you are, down through Dantium and Lamtium, down through your body, through the pineal gland, out to the electromagnetic field, out into space, and all the way to the galactic core of the Milky Way galaxy, and then up the white golden shaft. มีแสงสีขาวทองนะคะส่องผ่านมายังแอตมาของคุณดาวแล้วก็มาที่ดอนเทียมแหลมเทียมแล้วก็ส่งมาที่ร่างกายทางพลังงานมาที่ต่อมไพนิวแกลนนะคะแล้วส่งออกไปในจักรวาลแล้วไปที่แกนกลางกาแล็กซี่แล้วไปยังซอร์สตรงนี้ And what you realize now is that you are being a co-creator with this omnipresent living power in a conscious way. You're not in your body. That's asleep in that chair still. ตอนนี้นะคะคุณดาวได้รู้แล้วว่าตอนนี้คือมาเป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างแล้วนะคะคือแอตมานะเป็นผู้ร่วมสร้างไม่ใช่ร่างกายที่นั่งหลับอยู่ที่บ้านตอนนี้ You are bringing back to the awareness of that body this journey, very extensive, very important journey. คุณดาวนำประสบการณ์ที่สำคัญในวันนี้นะคะกลับมาอย่างร่างกายที่บ้านของคุณดาว And when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ This was privilege. Can you turn on your mic? Turn on your microphone. There we go. Thank you so much. Thank you, Perry. Thank you, Scott. Thank you, every master being. Ron Chill, Toner Chill, Sean Chill, right?
รำเทียม เทียมลำเทีย yeah ม รำเทียม ชอนเทียม รำ โน เทียม เทียม ทนเทียม Don yeah Tiam, and Don Tiam and Lam Tiam. ดอนเทียม and แรมเทียม So you can call on these beings. You know, when you go to bed at night, send out the hue, 5 tones like hue, hue, you know, in higher tones. Ask for their help, and they'll continue this process because the primary implant contains images of your real death, that really you were really killed, which ended up putting you on Earth, and that takes some development preparation for that. Can't be removed on Earth because it's designed to kill your body, if it does. So you're going to co-create that, and when the time's right, you'll be sitting in a special white chair, and you'll be protected and watch what it is. It becomes a memory. After that, it has no effect on you anymore. I'm really appreciate what you done for us. Well, it's not just me, but Torellian and all these other beings, they're not even on Earth. They're great. Etta and Din aren't even human. I love those two. I've known them for 100,000 years. They're just magnificent beings. I just love them. They're just here to contribute their genius nature into this whole adventure. They do contribute to it in their own way. So I've got to come out of this trance state we call sleep now too. And this recording is now being stopped.